Yeah. Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. This is our place. This is actually our area. Ka ha na need ya introduction or anything. Yeah, of course, that khe vulavula about the various things as always. Of course, ka ti-vlogs ku leswi swo hambanahambana and stuff like that. Of course, ta khe hi khumba ngopfu timhaka ta Benard President AADP. Hi review leswi nga fambisa xiswona. Yeah, I think we also reflect on that beef ya Philani and this one, Virman, yeah, and the twins and stuff like that. And then from there, we'll go back. Kambe ya ka yini mhaka? Mhaka ya ti-vlogs. Yeah, ni vekile ti-votes on the community tab. Mi nga mi ya vota and stuff like that. And then from there, kambe ya vulavula yini leswin'wana? Let me try to think. Oh, swi ta katsa na Magagashi na Paparelani. Kahle kahle, as stated, this is just a vlog, so ku na swo hambanahambana which we must cover and stuff like that. I think a hi sunguleni ka mhaka leyi ya va Philani na vo the twins. Ya ni vona vo tala ka ti-comments va fika va bayiziseka after loko the twins va endle that live. Of course, leyi hi nga yi vula ku a vo zama ku va va ti basisa. But if mo mi langutise kahle the way leswi beef yi nga tisa xiswona, you can see ku ri swilo leswiwa a ku ri nyimpi ya serious, a va nga ri ku weni. Leswi mi fanekele mi swi twisisa, guys, those people were not playing, a ku ri beef ya straight. Se mi nga bayizisiwi hi ti-live ta the twins, ni va fika ku ha ha ha, a vo hi trick, a ku ri marketing, a ku ri marketing. Guys, dayideng leyi a ku nga ri marketing, hi leswi ni nga ta mi confirmela swilo sweswo mina. It was not a marketing. Vanhu laviya a ku ri ku lweni swa straight. There was a conflict. That's why mi kuma ku na loko mo yingisela swilo leswi nga humesiwa, ku humesiwa timhaka, mi swi twisa ku no man, timhaka leti swi tikomba ku ri ntiyiso mpela, because a va lo because a ku le ku weni. Like loko va ze va vitana na Philani va ku i xigono, those words, of course, swa ha to n'wi affect ku ya mahlweni. Ma yi kuma yona mhaka leyi? So ku hava ku hi nga vula ku it was a marketing hikuva va kha va vavisana. Ha swona sweswo a yi sukile na n'wina mi swi vonile. The twins, they were very, very angry to such a point yo a ku lava ku hayariwa na Philani na tinkabi, so a yi lava kusuka kahle kahle. Ku ze ni mi kuma ku ku ze ku nghenelela vanhu vo fana na vo Dr Joe Shirimani no Benard President, i ku se a va swi vona ku se yi sukile. The twins a va kwatile, swi komba na ku ma savage mpela, hi ku hi leswi va kha va hlamusela swona. We might not know it, but ku hi leswi ni nga swi vonisa swona, the twins were angry and they are capable ku hi sayiti ra mina, because if you have money, you can do as you please. Ma yi kuma hi leswi ni swi vonisaka swona? If you have a lot of money, you can do as you wish. So ni vona na ku loko se mina ni yi langutisini, that was a real beef, so mi nga bayiziseki. It was a real beef le ka 3 minutes point already. So that thing a ku ri real, hi nga kumeki kha yi bayiziseka. So then if, of course, hi ta hi kha hi hindza hi ya ka AADP launch, hi endla review, of course. Yeah, of course, nkarhi laha ku kombisa ku ta sungula hi vo ma 11 a.m. Yes, a ku sungula ngo 11 a.m. Obviously, event yi nge sungule on the exact time. They knew ku vanhu va ta hlwela, ku zeni nkarhi luwa wu vuyisiwe ka 11 p.m. Swi fana loko ndliwa ti-event, ngopfungopfu ka tindhawu ta ti-resort, mi nga mi kha mi swi vona, in most cases nkarhi mi kuma wa ri early swinene, because va swi tiva ku vanhu va ta hlwela, people will take their time. Ma vona na kwale, people took their time, because hi vo ma 11 a ni nga ha la ku ya na mina, ni ku yerr, ku le ka yini kwala? Because hi vo ma 11 a.m. loko ni cheka mina ka ti-live tin'wana, ni fike ni kuma ku a ku vona va lava AADP ntsena. Loko ni kha ni cheka inani live ya mihisa wun'wana, ni nga ha mi ni nge heyi mina, ha ni nge heyi mina ha. So fortunately enough, a ni kha ni communicate na yin'wana ya ti-big fans ta Benard President, just to make sure ku a ni njhe mi kuma ku a ku na vanhu, swi fika swi tlhe swi poyila, hikuva ni vhele vhele mina my plan a hi ku va ni poyila munhu vhele vhele. Ma vona nyana, a ni na ku poyila munhu mina. Leyi a ku ri wa kona ya sapota ku swilo swi famba kahle, so ni kha ni communicate na yona just to check WhatsApp and stuff like that. Mara loko se ni va ni kha ni cheka cheka, ni ve ni kuma ku hayi, se vanhu swi komba na ku se va le ku fikeni, the crowd se a yi ri ku taleni. And then, of course, ku ya secret agent ya mina. My secret agent was sent, tanihi sweswi. Na secret agent ya mina yi nga ya ni tekela video ya ya vlog leya ya inani ya mi nga yi vona. So it looks like ku ta hamba ku hayariwa vanhu if i ri swi tiva ku munhu wa xihundla and stuff like that, you can be hired by Master T. Ka ti-event event leti ni vonaka na ku swi easy ku va ni spotiwa and stuff like that, you can be hired. Xi kona xivandla u ze ku ri ntirho wo hlupha vhelovhelo ni ku tla ni ku 150, R150, it's enough. One vhelovhelo a wu tiveki ku u endla nchumu, wo ya enjoy, you go and have a nice time. I ti dyela xi 159 xa wena, you can buy anything you want. Hey, Master T is on the ground, is on the ground. Yeah, so of course crowd a yi ri kahle, mi swi vone ka ti-video ti kona ka channel, you can check the videos. The crowd was good enough ku hi mina. I think for a launch it was good. A hi langutise, it's a launch, it was not even a rally, it was just a launch. So ku hi side ra mina, I think the crowd was good enough for a launch. Ku hi side ra mina, for a launch it was good enough. So ni nga vula tano ku congratulations to Bernard President for that launch. Vanhu a va humini hi xitalo na loko ni langutisa. Even then, of course, hi ta movha ya ka ya security. Security was, hey, a yi ri very very serious, like it was insane. Yeah, hi swi vonile na vo General Gwaluvulani na vo the Animal a va ri kona. Swi komba na ku it was a mix ya security ya ya General Gwavulani and even very the Animal, ku na vona hinkwavo na ti-security ta vona, ma yi kuma yona. So it was good enough ku hi side ra mina. So ni nga vula tani ku was good enough and vanhu a va ri safe. Loko mo cheka on the other clip, kambe yini clip leyi yi nga tsariwa ku total shutdown, you can check on it. Mi nga mi swi voni ku they were armed, so a ku ri hava loyi a nga ta fika a bayiza bayiza and stuff like that ku hi side ra mina. So but on the negative side, most people, majority of the people a va swi kumangi swakudya leswi ni nga fika ni swi vona laha. So no ni nga tivi ku man'wana ma kwate ku dlaya. Loko ni kha ni cheka la ni ku i loko yi fika yi tsema layini, like yi tsemi ka ha na vanhu vo hlaya lava va nge za va phaka, based on my observations, leswi ni nga swi observe sweswo, ni vone ku vanhu vo tala va nga phakanga and stuff like that. So swi na a negative impact somehow, I don't know. Hopefully va ta n'wi rivalelela. Maybe a va nga expectangi that turn out hi ku ya hi leswi va nga swi vula, ve ri a ku dlayiwe two cows. Ve ri a ku dlayiwe two cows loko va swi vula vona. So no ni nga tivi if it was a lie or what. No ni nga tivi sweswo. So ya ni nga ku almost half ya vanhu a va swi kumangi swakudya and stuff like that. So hayi, a redzi. So mara on a positive note or positive side, you have to understand ku vanhu vo ti-transport hi voxe, ni sure ku vanhu vo tala va nge vi na issue yo va nga phakanga. Mina as Master T a ni phakanga na mina, a ni phakanga na mina, a zangi swi ni affect-a nchumu. Like even if no va na na I mean, like a perspective yo ni ya ni ya yi vhotela party, a ni voni ku sweswi swi nga ni affect-a sweswo. Hambileswi man'we ma kha ma vote ma ku a hi dyangi swakudya, come on guys, swikipa mi swi kumini. You have to understand ku maybe ku hi vona a va nga ehleketa na nhlayo liya hi ku holo a yi tele ku tala guys. That's what we need to understand, ku holo a yi tele. Whether we like it or not, the launch was a success. So ndzi swi tikomba na ku the future rallies might also be successful, hikuva vanhu vo tala va ku hey, hey, why launch yi nga endliwangi Giyani Stadium? Guys, it's a launch, it's a launch. Swi fana loko mi launcha company, you cannot expect ku ku fika ku ta thousands of people. Come on guys, ku va kota ku hlekiwa, no, it's wrong sweswo, it's wrong. So leswi ni nga ta swi vula i ku I congratulate Bernard President for his great work. He did great, ne? Yeah, leswi ni nga ta swi vula ku he did great. So let's all congratulate him for his work. Ma yi kuma yana, let's just congratulate him instead yo vanhu va tshama va va ri ku sandasandeni and stuff like that. Ah, he did well. And then of course ni tlhela ka ti-relationships, hayi, ni swi voni a ni bayizangi. I mean, like my topic or title ya matcha na swilo ni vula leswiwa. So leswi ni nga swi realize guys hi ti-relationship ta ka Gaza. I ku ka pretend-ela ni ze ku ndla vlog straight mi swi vonile liya Gagashi na Philani straight ni kombisa ku a va n'wi rhandzi Philani i khale ni endlini liya so liya hi to vhete yi tshika liya so ni ya the twins obviously a va n'wi rhandzi Philani eyi kahle kahle I think swilo swi surround Philani kahle kahle ti-relationship leti kahle kahle ti surround Philani man ku van'wana a ni la ku va katsa ni fanekele ni nga katsa mara it's fine but okay but okay a hi vuleni so i Philani i Philani mfo leswi ni nga ta ku byela swona i ku he mfo wena ho pretend-eriwa a va ku rhandzi those influencers leti vonaka a va ku rhandzi leswi ni nga ta swi vula tano to Philani swi vheta swi va clear ka yena ku you must be aware ku a va ku rhandzi a va ku rhandzi vo ku pretend-ela vona so a ni tivi ku va fika va pretend to be honest a ni tivi ku va fika va ku pretend-ela but leswi ni nga swi vona mina i ku hayi a va ku rhandzi a va ku rhandzi at all and it's wrong you get it it's wrong let's pause for now hi ku heyi ni nga ze ni va suspicious vanhu va va suspicious and stuff like that so and then hi tlhela ka mhaka ti-vlogs I think ti-vlogs sweswi kahle kahle loko se ni ti endla ni ta hamba ni ti endla if ni swi vona ku I won't lose anything ku fana na siku ra namuntlha a ni lose anything you get it like a na ha ni vona ku ti-vlogs ni nge he endli leswi mi kuma ku ni lo ti plan-a straight leswi mi kuma ku I've planned ku sweswi ni fanekele ni endla vlog eish I think leswi ni fanekele ni swi khansela swa because ni vone na ku the views have declined loko ni cheka the two previous vlogs and swa affect loko mi kuma ku I've prepared ma vona yena I've prepared mi kuma ku the intention of course to make profit so a na ha swi langutisi swona sweswo ti-vlogs ni to endla if ni twa like if I feel like doing vlogs hi ku ti-vlogs na ti rhandza na mina swinene I love walking ku hisa hi tela ku vhana swi rhandza so mi kuma ku loko se ni fika ni introduce this part yo ni endla na video swi va swi swi va swi ni tsakisa even furthermore so kahle ti-vlogs kahle kahle sweswiwani ni nge he ti languti hi sayiti ra profit so lava vo ka va nga lavi ku vona vo to ka va nga voni those who want to watch they will watch because loko ni vekela ti-votes la a hi sit around mani kwala there is a huge division laha loko ni cheka la but at least majority ve ri ti-vlogs a ti vi kona a va na issue na tona then van'wani va na issue na tona and loko ta ha endliwa ti-vlog letiya na tsundzuka ku ze ku va na draw la even then leti le henhla ti gonyanyana lavo a va ha ti lavi even then of course tlhe ti chika so ni to kahle ti-vlog sweswi ni to va ni kha ni ndlela vanhu lava va ti tsakelaka because there is a huge division loko ti-views ze ti chika swi loko it means something so ku hi sayiti ra mina hi ku mina na ti rhandza ti-vlogs and na ti-votes laha ti support ku ti-vlogs ti continue ti ta ndliwa so those who want them they will watch van'wana va ri ti lehini van'wana va lehe ti-topic but guys ti-topic is the same thing the topics are the same na loko ni fika ni edita video a ni ta ni kha ni vulavula hi sweswiwa a ku to va kona ti-images ma vona nyana a ku ta va kona ti-images so ti-topic a ti remain the same ti-vlogs ta ma a ti cincanga format a yi cincanga ma vona nyana hi loko maybe a ni lo cinca camera hikuva ni ta swi twisisa ku alright ni cinca camera it's still the same camera system so ni nge vuli ku vanhu va fika ku like maybe I mean like format yi cincile or ti-topic ta borha no ti-topic a ti borhi is the same topics so swi loko maybe somehow vanhu vo ka va nga ha ri interested in vlogs and stuff like that yeah so there are many reasons why mina ni nge swi ni nge swi tivi why you get it so leswi hi nga ta swi endla laha ti-vlogs ti ta continue however however lava vo ka va nga lavi ku vona va ta tshika va nga voni then lava lava ku vona they will watch lava lava ku vona they will watch lava vo ka va nga lavi ku vona va nge voni I think this one is clear enough I think we've covered everything but of course biggest topic la ku ri leya Benny Mayengani the president yeah ni ngo everything went well swakudya swi yo xota as stated hopefully next time they will improve on that swikipa swi ri tele ku ri matutu vana va ntava se ni vona na munhu na wun'we a nga mbalanga xikipa a ni yi rivele at this point everyone a mbale xikipa la everyone each and every person a mbale xikipa so swi komba na ku swikipa a swi ri enough the supply was enough so loko ku ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tika subscribe I think we are done here yeah.